Все, достар, давай, машина сатылды, кетті. Lexus был хорошим, да қоясың ғой. Ох ты, тормозын істеп алған, айтам да уже. Негіз машинаны басында алған кезде бәрін істеген кеп тұрады, ходоксын бір нәрсесін істеп алып үлгерген уже осы уақытқа дейін. Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, қалайсыңдар? Бүгін біздер дейтін Шымбұлаққа келдік, қараңыздар. Мына жерде дейтін электромобильдер көп. Шымбұлаққа шығу үшін электромобиль керек екен. Ал дикуны бізде фотограф, айфон 15 Pro Max. Түф, қоймайды. iPhone 15 Pro Max-ын по полной программе тесттер етіп жүр. Суықта қалай істейді деген қазір көреміз, өшіп қалмай ма. Ал қазір мына тауға қарай шығатын боламыз. Маңғараңыздар, чоза соска, я осында зикер сатып алайын ба, деген арам ойлар мазылайды мені. Бірақ таразға кетін ваше электромобиль керек емес негізі, па сути. Осының ішіне дейін электромобильмен шықтық, бір қатты ұнаған жоқ негізі электромобиль. Деп басымда ұртып жүр ма, бір несе қатты ұртама біл түсінбедім енді. Тауға шыққан қиын екен негізі машинамен. Қараңыздаршы, ух, мына витті қараңыздаршы, түф, мына айфон не ауыспай жатыр камерасы, ах, шіркін, япырмай, не дейді? О, мынау біздің білесіздер ма, сноубордпен сырғанайтын жеріміз ғой, мына заттар істеп тұр, бірақ қар жоқ, прикинь. Қар жоқ кезде бірінші рет келіп тұрмын, мына жақта вообще қар жоқ. Диконай, мына жаққа всегда қар бар кезде келуші еді ғой, а? 15 Pro Max қалай мощный екен? Қар бар кезде. Қар, қарсыз бір түрлі, иә? Мына жерде адам туғылып жүруші еді ғой, білесің бе? Мына мына қар бар, жоқ емес, бар. Бірақ ауа райы тап таза күшті, қыдырып жүр көшім. Шымбұлақтың мысықтары дронымызға қарап, очень шоковом состоянии болып отыр, но немене бәле деп. Шо, қараңыздаршы, мына барыс сияқты ойнап жүр ғой, ойбай. Түсіріп алдық, енді қайтадан жинап қояйық дронымызды, иә, қысыр. Вообщем, отель іздеп жүр, хостел іздеп жүр, жататын хостелміз енді отель. Қарыстап көрейін деп жатыр. Хотя бы, достар, қарыстап көрейік, елден бірінші ма, қатып қалған ғой мынау мұз ғой. Вообщем, достар, Шымбұлақта дым жылы екен, көрдік, короче, қайттық. Алматының тауларын бітірдік, енді қаласында жүрік. Машине қарайын деп жүрмін, достарымен. Жаңа машина. Перестроен маршрут. Смелее, подаван. Очень. Яндекспен жүрік. Не жерде дейтін? Киа центр, қазір осы жақтағы. Киаларды қарап көретін боламыз. Қасында Бажан бар. Бажан екеуміз. Анықтарыңызға сәлем. Мынау дейтін вообщем қымбат машина болатын сияқты бізге, достар. Түрін қараңдаршы. Кино ғой анау. К8 негізі қалада жүр ғой, бірақтан білмейді екенмін мен. Неғып енді продажаға шықты деп жазылып тұрғаны, скорый продажа деп тұр. Міне енді продажаға шығады дейді. Мұны басқа жақтан алдырып жүрген ғой. 300 лошадиный силы бар. Қарасай, разгон 9, ай жоқ, 6-та 9, почти 7 секунд деп тұр мына жерде. Кеттіген басқа кабес сондай қарау керек бізге. Мына слишком қымбат. Мындай Tesla-ны ашатыны ма, естіп, как будто бүйтіп тартсаңсың қуат сияқты. Мынау машиналар қымбат болып жатыр, слишком 30 миллионға машина алғанша алмай ақ қойған жақсы ғой. Арты EV6 күте тұрсаң өз жолы. Альфардтардікі де осындай емес пе? Иә. Мынаның примерно тесіктері бар, анда Абдуф бәрі бар дейсің ғой. Мынандай электрический Хендай пайда болыпты, қараңыздар. Мишлен пилот спорт деген ең қымбат шиналарды сақ қойыпты. Не сияқты мынау? Білмеймін қалай айтатын, бір ана будущий машинасы сияқты, иә, киберпанк деген ойын бар ғой. Сонымен дөңгелектерде тоже новый ашылатын система дейсің ғой. Хендай бұл, Хендай Ioniq 5. Давай салонын көрейікші, электромобайлдың. Былай, иә, қиын ғой.
Екі қолмен ашу керек. Екі қол керек. Енді үйренбегеннен кейін ғой. Ішіне отырасың. И мне жерінде даже хендайды значок жоқ, прикинь. Минимализм, максимальный дым жоқ, а? Тік жоқ. Бұлар да, не ғой, бәрі экранмен басқармай ма Тесладағы деше? Не қа лақтыра беретін жақсы күште, а? Не жағы? Ана, күшін, ана, нагинация, да, күшін. Мен анау жаңадан шыққан Элантра... Аңыр анау, нелермен, сыз-сыз қойпты, үшін. Стиль деп. Бірде алды, алты стука, передний привод дейді. 11 секундта жетеді екен жүзге. Жаңадан шыққан Элантра, жаңадан шыққан санаталар біз әлі көрген жоқпыз. Енді келеді олар. Тоже полный комплектация. Айван, е? Нау жер деген кішкентай балалардың арманы шар. Гранд паркте жүріп тұрсыр, қараңыздар. Үмчен кішкентай балалар ойнайтын жерлер. Осы жаққа тамақ ішуге келе жатырмыз. Бұл жерде біз тамақ ішкен жақсы көреміз. Привет. Вот. Диконай, привет деші влогқа. iPhone 15-ді көрсетші. Көрсетем? Көрсетесің ба? Привет. Әні. Ойшым. Сал қысқасын айтқанда, лукастарын басып, арнылы тіркеліп отырыңыздар. Обязательно, достар. Тимон ғой. Тимон дар емес бе? Суслик ба, не ол? Біле, ойшым. Қандай жануар екен белгісіз, бірақ жеватсың қарасаңыздар. Күшті жаңадыр, ғой? Сүйкімді кенін. Аха. Жаңа жол басып көткен, мәні жақты жылқа қойып тұғарыңдар. Мә, мұнаның іші деген гигантский, ғой, йома, достар. Жүріп-жүріп, шаршак көткеміз, отыр ғайынды, күті. Мұнау біздің отеліміз, қонып жүрген қараңыздар. Күшті, және де, осылай тамақ заказ беріп алдық. Күшті, стейк, білмеймін қандай стейк, ана Диконайдың тамағы. Дәмін көрейік, ағайындар. Уа. Көйт көншіміз бе? Мен күлі қатты олайдыр. Ұзақ сенетін шақтымам. Орташа. Бүкіл сөмкелерімізді асылып алып, базардан алған курка-мурка алған болатын біз. Сонымен біз мегада жүрік. Қараңыздар, не жерде күшті фонтанчик. Кандико? Ол не за сапер, жаңағы шоколадтан есіп клубникаға сеп берді ма? Күшті оп сеп берді, ә? Қараңыздар. Ну, қатпаған ғой, клубника шоколад деме? Қатырып істеп береді ғой бізге негізі, ана басқа біреулер. Но қатпаған версиясы. Балықтар. Балықтар. О, балықтар. Өтіп сияқты, ойыншық сияқты. Аңғырып, не ағап? Жиналып қолан өзі кішкентай ақ қой? Балықтар айқым арымда, нанғараның түрін құрыш. Басы дейтін дәу, меган мұз қой. Нанғара, құшынып тұрма немене. Боулинг ойнауға келдік біздер. Нашықта арнай аяқ киімін кию керек екен. Сырмаш үшін ау деймі, біздің аяқ киімдерін әлі кір қылмаш үшін ба. Киіп аламыз осында береді екен, нәскейін орнай хоп-хоп дейміз. Да, әзір достар, баулинг ойнаймыз Динара, Гүлдана, мен және де Нұрекемен бірге. Келі атыр мені, біздің қарсыластар. Дүкін ойын аяқ киімі ерекше. Ачу сен бәрінкі бірдей мексия, сенікі қара. Не ағып сенікі ондай дүкін? Мен аяқ киімдер сенікі ерекше болып қара. Ой, бай, мұның жылтырақты қараңды ұшынатты. Бриллианты, бриллианты. Нулевой қазір бастап атырқ, давай. Давай. Мынау ғой, бір, екі, үш. На что-то бір, жәшіз, екі тұралықта бастай. На что-то играть әскен айбей ғой. Ал, давай. Нәшәр. Нөл. Айшын лақтырасы. Екі шанстан бері көрі қой қажыса. Екі шанс берет. Ауырын алдым, мәне. Косой, косой. Ладно, косой, косой. Басы ғой, типа, франк ковылял атқаншат, соңында камбэк издірел жасайын, шок болады бәрі. Давайте, Диконайды тексереміз ал. Кеттік, let's go. Қып қызыл шансын алапты, қызының көзі қызылда деп қойасын. Екеу алды.
Түф, Дико әзірге бірінші орында деймей. Не дейсіндер? Демал, демал, орсын, демал. Ауа керек қосаға, давай. Ана екеуіне тек заласын ба? Кетті, лақтырайын деп атыр. Хуа! Ой, бол, бол. Бірінші орындасын сен? Әзірге бірінші орындасын, жақсы. Оны жағынан біреуіне қарай. Динаран көреміз қазір. Давай. Тимирға сапран жасаймыз дейді де. Қара шетке кетіп баратын. О-о-о-о. Кетші. Ана пранкерсің ғой жаңа. О, десең. Кан, кан, кан. Ладно, бұл. Нашар, нашар. Сен де ортасымен саласың ба? Да, ну. Үйде. О, әдем, әдем, почти екі ақ қап қалды. Жемес. Тимиал, болады. Болмай қалды, не қыламыз енді? Алматының скейт-паркінде жүрміз. Қараңыздар, мына жерде бізде BMX-ерлер жиналып қапты қазір дейтін. Трюкануть етіп отыр. Мына жерде қараңыздар, бізде бұндай скейт-парк деген жоқ қой, білмейміз бұндай жерде, айдиямаймыз. Қане, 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 қане. Ой, мұрайдан не қылды мына? О, алдымен жүріп барады. Түу, бақыш жүрген япырмай. Ойбай. Осы жүріп қояды екен, болды. Осымен біз өзіміздің таразымызға қайтып бара жатырмыз. Поезбен. Алматының вокзалы. Деконай, люкс поезда отырық па, так? Люкс. Айнасы бар, қараңдар. Міне, дала қап қараңға. Давайте.